Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membuat konektor masker. Saya akan membuat dalam 10 model. Yang ini adalah model yang pertama. Satu persatu akan kita tutorialkan agar lebih mudah dan praktis untuk mengingat langkah-langkahnya. Perhatikan, ini model yang pertama ya. Bahan-bahan yang harus kalian siapkan adalah benang polycherry ataupun benang poly angel ya, gunting, korek gas, kancing, hakpen, jarum sulam, dan benang sulam kalau ada. Kalau tidak ada juga tidak apa-apa ya, karena benang sulam bisa tetap digantikan atau menggunakan poly cherry atau poly angel sesuai yang kalian pakai untuk dirajut. Karena benang sulamnya hanya sebagai pemanis saja dalam menyatukan kancing tersebut. Berhubung yang sudah saya buat warna hijau sudah, oranye sudah, coklat sudah, pink sudah, putih sudah, ungu sudah, biru sudah. Dan karena warna merah belum ada, sekarang kita menggunakan warna merah. Mari kita mulai. Siapkan tangkai ini sepanjang 20 ring, 21 ring. Masukkan ke sudut paling ujung. Ambil 5 rantai atau chains, 1 2 3 4 5. Masukkan ke lubang yang pertama tadi. Ambil 3 rantai, 1 2 3, putar, masukkan ke lubang yang chainsnya atau rantainya 5 di tengah-tengah. Satu, buat 5, 2 3 4 5. Habiskan, sisakan 1. Tambah 5, 3 lagi, 3 rantai kembali, 1 2 3. Masukkan di putar, masukkan di sini. Buat 5 lagi untuk menjadikan pom-pom kembali. 1
3, 4, 5. Keluarkan semuanya, sisakan 1. Begitu seterusnya sampai sebanyak 24, 20 atau 16 pom-pom agar menjadi bentuknya memanjang, panjang sekali, sedang bahkan sampai yang paling kecil. 3, 1, 2, 3, 2 terlepas. 3, 4, 5. Keluarkan semuanya, sisakan 1. Untuk yang tengah-tengah ini. Bantalannya saya buat hanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ini yang paling kecil, yang agak biasanya saya buat itu sepanjang kurang lebih 16 cm atau 15 cm. Kalau yang ini kurang lebih 22 cm dengan bantalan di dalamnya itu, pupuknya itu ada 24, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Jadi kalau mau panjangnya 24 pom-pom berarti kurang lebih 23 cm ini panjangnya. Kalau mau yang sekitar 19 sampai 20 cm, pom-pomnya bisa dibuat sebanyak 20 ininya. Berhubung untuk sebagai contoh saja, saya hanya membuatnya sebanyak 16. Satu tangkai sudah kita buat, selanjutnya kita selesaikan tangkainya yang sebelahnya. Kita buat 15 bukan 21. Nah, yang di sininya 21, tapi di sininya 20 saja karena sudah ada di sininya 1. Jadi kita buat hanya 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, kemudian masukkan ke selanjutnya, masukkan ke dalam lubang yang penghubungnya. Udah. Kita buat rantainya 4 atau chains-nya 4, 1, 2, 3, 4 untuk sekelilingnya. Masukkan di sini. Buat lagi sebanyak 4, 1, 2, 3, 4. Kemudian masukkan lagi ke sini dengan single crochet.
sekelilingnya dibuat seperti ini. Sekelilingnya sudah jadi ya. Tahap terakhir nih, kita selipkan di sini. Nah, sekelilingnya sudah kita kasih rantai 4 atau chains-nya 4 semua sekelilingnya sudah. Selanjutnya kita akan membuat DC setiap lubangnya sebanyak 6, yang hanya 2 sudut ini aja sama sudut di sini yang menggunakan DC. 1 2 3 4 5 6. HDC 2 3 4 5 6. Pada lubang ini sambungannya kita sulit, HDC nya 2, DC nya 2, HDC, masukkan ke lubang ini, selipkan. Perbedaan antara ujungnya melingkar, sedangkan di sini ada DC-nya 2 di tengah-tengah samping kiri, dan kanannya itu kiri dan kanannya itu HDC. Sama kembali lagi 2 HDC dan 2 DC, 2 HDC. Baru 1 2. Nah, ini 2 lagi. Slip. Sekelilingnya sama, di sini juga sama seperti ini, hanya di sudut ini aja sama seperti sudut ini, yang semuanya HDC. Nah, di sini, sedangkan di sini 2 DC, 2 HDC, DC, 2 HDC, 2 2 2. Sudah jadi ya. Kalau ini bentuknya sudah bagus ya. Kalau ini agak miring-miring sedikit, supaya enggak miring nih, kita letakkan posisinya supaya bagus nih ya. Ini kita selipkan.
Sudah jadi, saatnya merapikan dulu ya. Nih, yang tadi terakhir kita selipkan. Sini dulu. Kita bakar. Udah rapi. Satunya lagi. Nih. Sudah jadi. Tahap berikutnya kita akan mencantolkan kancing di sini. Ya. Mengapa saya menggunakan benang sulam? Supaya kelihatan cantik aja untuk pemanisnya. Ini seperti ini nih. Jadi kalau nggak menggunakan benang sulam juga tidak apa-apa ya. Siapkan benang sulam.
sudah jadi. Ini model yang pertama ya. Ntar video berikutnya lagi akan ada model berikutnya, yaitu model kedua. Kita ada 10 model. Untuk mengikuti kita, jangan lupa subscribe, like, dan komen answernya ya. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.